Grønlandsbanken timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Ukiaq manna nutaamik aqquteqalerpoq. Avannamut Uummannaq aamma Upernavik kujammullu Igaliku aqqusaarlugit. Aallarfissat inissallu killeqarput. Ilik aqqutigalugu nunatsinni peqatigiiffiit angalanerat Air Greenlandip tapersersorpai. Air Greenland naggat gl aqqutigalugu ilik pillugu paasisaqarnerusinnaavutit. Pisortatut Ilisimatusarfik. Aqutsinermut assigiinngitsunik pikkorissaasarpugut, paasisaqarnerorusukkuit attaveqarfigitigut. Ledelsesakademiet. Vi tilbyder forskellige skræddersyede kurser. For mere info, kontakt os gerne. Ja. Kimusianerput? Attaveqarpit? Naamik, utertariaqarpugut, eqqaalerpara Nukissiorfimmut akiligassaqarlunga. Uanga aamma naagaanga nammineerlunga nuussutittarpunga. Iluaqaaq. Aamma qunipputaalikkut nammineq akiliisinnaavutit. Ilumut. Aap. Uterut ikiussaavakkit. Pisariinneruvoq nammineq atuisut sullissivianni akiligassat isumagigukku. Misileriassagit. Ja, tassa massakkut Qaqortoq arsaatarfiani TV-kkut toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangeqqipparput. Uani trinngorniullutik unammisut tassaapput K-33 maani Qaqortuminngaanniit aammalu IT-79 Nuumminngaanniit. Unamminerit immikkoortuata siulliup naammassinerani tassa IT-79 ataaseraarluni siuaqqavoq, K-33 suli isertitaqanngitsoq. Uani oqaatigisinnaavarput IT-79 muminnermi arsartuminni marlunnik paarlaammata. Tassa anipput nummer 19 Lars Ole Olsen aamma nummer 20 Gert Skifte. Iserpullu nummer 4 Qulutannguaq Titussen aamma nummer 11 Kuluk M. Ezekiassen. Tassa Qulutannguaq maqaasilaaratsigu immikkoortoq siullermi unamminerit siuliini IT-miuni qeqqani arsartuni aqutsilluartaqisoq, tassa maannakkut ilannguteqqinneqarpoq, aamma pissanganassaaq arsarnerup uuma ingerlaqqinnerani qanoq sunniuteqassanersoq tamanna. K-33-miut paarlaanngillat manna tikillugu suli. Tassa uani Qaqortunik kiatillit qarleerillit K-33-miupput, unammisaat IT-79 aappaluttunik kiatillit qernertunillu qarleerillit Alersillu. Taakku K-33 aallaqqaataaninngaanniit aallartilerpoq. Arne Simonsenip målmandiittuusup siumugaa. IT-p Qulutannguaq Titussenip avammut Marco Lynge. Kingumut, kinguarsimasunut aquttuat Leif Mørch Eskildsen. Aammalu Ilmari Rosing. Kinguarsimasut. Au. Oj. Aajuna Hans Karl Berthelsen. Uppitinneqarpoq. Kisianni kinguneqartinneqanngitsoq taamaallaat frispark. Iseqqammersoq Qulutannguaq Titussen. Iluatsinngikkaat. K-33-miut ilaata Eskild Ellingsgaardip siumut aallariartoq Hans Karl Berthelsen nusukkamiuk uani takusinnaasatsitut uppisillugu mianersoqqussummik tunineqarpoq. Tunineqarpoq. Qeqqanoorilerput. Hans Karl Berthelsenip iserteriannguatsiaraluarpaa. Måli qulaallugit. Arsaq anivoq. Målspark. Una. Qulaateqaluit. Ilaana. K-33 aallarteqqippoq. Tassa arpatasseeriarnerit atortorujussuuaat uani K-33-miit. Atoraluarpaat kisianni iluatsinngitsut massakkut suli. Aana ilataannguaq Mørch aamma attoqqillanneqarami. Aamma mianersoqqussummik taanna kinguneqarpoq, tassa Angula Kielsen. Uani arsaaffiup qeqqarpiaani arsaq ingerlareersoq. Uppititsinermini aamma mianersoqqussummik tunineqarpoq Angula Kielsen. Tassa mianersoqqussut marluk. Unamminerup immikkoortuata aappaa aallartiinnartoq K-33-mut tunniunneqarput. Aamma taakkua assartorneqarsinnaanngillat. Tassa taamaappoq uani IT-79 qeqqani arsarnerminik sukkatsitsiimerpasippoq. Uku isertut aamma sukkagamik arsalerillaqqillutillu. Taanna atorluarniarneqarpasippoq. Aajuna Qulutannguaq Titussen. Iluatsinngitsuulaaraluarpaa, tassami iluatsinngitsooraa, K-33-mi aajuku tiguaat arsaq. Periarfissarsiulerput. Siumut arpatassiissutaa Erni Thielesenip angumerinngikkaa. Aajuna Qulutannguaq Titussenip avammut anisippaa. K-33 nalutsilluni aallartitseqqittussanngorpoq. Tassa Erni Thielesen aamma sukkagami uani Qulutannguarlu arpaliutilaavissuleraluarput. Qeqqanoorneqartoq qanormi taama. Taava Alex Thielesenip. Ala. Ala. Iluatsingajakkaa, tassa aana. Nuka Markip Allan Veteran tunigaluarpoq, tuneqqippaa Allan Veteran isertitseriaraluarpoq. Målmandilu eqqorluarlugu. Målmandi asseeriarluartaqattaavippoq uani Malik Mikaelsen. K-33 periarfissarsingajataqattaarnini uani atorluarniarserileraluarpaa. Iluatsinngikkaat IT-79 tigoriarlugu saassusseriasaarput. Tassa Hans Karl Berthelsen. Qeqqani aquttuat. Qulutannguaq Titussenip. Ilasiaq, qanormaa, Ilataannguaq Mørch. Målmandilli Arne Simonsen. Ajornartorsiutigivoq arsaq tigoriarlugu massakkut. Siumut arpaliutilaarlugu. Isimmeqaa. Arpatasseriarpoq Alex Thielesenip måli kisanngorpai. Aammalu isertillugu. Målimiittuusoq sassartertoq Malik Mikaelsen. Qulaatilaarlugu arsaq kusanavimmik isertippaa taamaasilluni. K-33 ataaseqarpoq unammisullu naligiilerput. Isiginnaartut qiimaasak. Tassa aana utertinnerani takuarput kusanaqqeqqinnaami målmandi qulaatilaanngualaarlugu. Iserteqaa aana Alex Thielesen. Isertitsuat. Aammalu pissanganassaaq K-33, ippassaq aamma målernini qiimaallaatigigamiuk assut. Uani målernertik qanoq qiimaallaatigitigissaneraat aammalu illuatungaani IT-79 qanoq akiseriassanersoq. Tassa naligiilerput. Isiginnaartut qiimaallattorujussuupput. Siulliusaqattaalernerat malinnarpoq K-33 uani. Taakku aamma Allan Vetterlein aamma isertitseriaraluarpoq. Suli ingerlappaat. Oj, oj. Qulaatilaalaarlugit måli. Uani Nuka Mark Nielsenip aamma arsaq målmandip asserlugu utersaartitaa. Ingerlatiinnaavillugu iserteriaqqikkaluarpaa kisianni måli qulaatilaarlugit. Massakkut IT Hans Karl Berthelsenip arpatassiisitaat talerpiata tungaani Marco Lyngip. Qulutannguaq Titussen. Tassa K-33-mi uani siuarternerullutik pressererpassinerilernertik soorluuna iluatsittaqattaarneruleraat arsamik tikiseqqittarnermikkut. Siumooneqartoq aajuna. Tassa Eskild Ellingsgaardip arsaq attutallakkaa indkasterput. Aanalu. Tappakaaniarsarivoq. René Thomsen. Kisianni. Mika Avammut. Thyessenimik arpatasseeriaraluarpoq iluatsinngitsuulaarpaat. K-33, talerpiata tungaani nalutsereerpoq aana. Siumut. Aamma kisianni unammiffiup avataanut arsaq apuuppoq. IT-79 miloriutsilluni aallartitseqqissaaq. 53 minutsit qaangiusimalaarput. Tassa isiginnaartut qiimmaallalaarsimanerat malunnarpoq uani qiimmaallangaatsiarsimanerat. IT periarfissarsiorpoq. Tassa K-33-miit siumut nikiallalaaqattaarnertik iluatsittaqattaalaarpaa uani presserillutik. Kisianni IT-p suli arsaq tigummiarpaa aajuna. Arpatassiisitaasoq Kelvin Angula Kielsen. Sinaanut Nuka Mark Nielsenip qanermita. Arpatasseeriarnera iluatsinngilaq. Iluatsinngitsuulaarpoq. Imaluunniit IT-79-ip arsartuisa ilaata ilataannguaq Mørch siumooraluarpaa, taamaattorli siuarsimasuininngaanniit piorneqanngilaq. Aana K-33 aallartitseqqippoq. Angula Kielsen. Alex Thielesenip. Innarliorpaa. Tassalu. René Thomsen. Avammut. Suatungaanut. Måleriaraluarpoq. Mika Thyssen. Målillu uniorlugit. Tassa uani takusinnaagaluarparput Alex Thielsen ingerlaannaq tunniusinnaagaluarpaa saamiata tungaani. Iliminut utaqqinartugut. Eskildimut, Eskild Ellingsgaardimut, kisianni taamaaliinnginnamik ulorianartukuluumik saasissiffigiteriataaraluarpoq arsaartillutik. Tassa sukkanerpaamik tunniuteqqipallattarnissaa uani unamminermi pingaaruteqartukuluusoq tassani takeqqipparput aamma. K-33 måliisa siorna tungaanut. Sumiippat? René Thielsen siumuugaa niaqummillugu. Ingerlanera aajuna Angula Kielsenip. Takatallakkamiuk. Frispark. Ilataannguaq aana. Imaluunniit arsaqataasa. Ilataannguamut. Ilmari Rosing. Aallarteqqippaat. Ilataannguaq Mørchip. Kisianni K-33-mi arsaq tigoriataarpaa Erni Thielsen. Frisparkiliortoqarpoq. Qeqqarpiaani arsaaffiup taaka Hans Knudsen. Aalaarpaluippoq. Kaluarpoq. Kisianni dommeri naamik. Pisassaanngilaq. Sunnigassaarpasiivinngilaq aamma taamaatissaagami. Aqutsilluartariaqarami. Erni Thielsenip måli qeqqiu siuanut siorngalukanneq. Tunniuteriagaa IT-miut siulliuffigalugu taaka sukkasoortaata René Thomsenip. Arsaq. Aallariterialerpaa K-33-mi kinguarsimasui. Ilummooriaraluarpoq, qeqqanooriaraluarpaa kisianni akimmisinneqarpoq kisianni IT-79 suli tigummivaat massakkut saamiata tungaani. Utertilaarlugu. Uterteqqinnerullugu. Aamma frisparkiliortoqannguatsiarnerpoq imaluunniit ingerlaannarpoq unammineq. Ingerlatiinnarpaa dommerip indkast. Kisianni aajuna IT-p arsaq tigeriarlugu periarfissarsiulerput. Qulutannguaq Hans Karl Berthelsenip avammut Qulutannguaq Titussen. Tassa K-33-miut arsartuuta ilaata arsaq silamut anisikkaa imaluunniit unammiffiup avataani Eskild Elingskaarup aallarteqqaarpaat tiguat siumut arpattassi dommeri qanoq iliuuseqartariaqalersimagaluarnerpoq. Imminut attullattaallutik pileramik. Sukkataarnerup aamma ilisarnaataasa ilagisarpaa taanna. Kisianni dommerip mianersoqqussummik tunisinnipasinnginnini tassani takitippaa. Oqaaqissaariinnarpoq. Ernit Sielsen piareerpoq aana siumut isimmitsillunilu massakkut. Qutsiakkut måli saavanut qanermita atorluarneqassava? Avammut. Kingumukanneq. Taakku. Ivik Birkholm. Arsamik ingerlatsivoq. Arsaarneqarpullu Mika Thyessenimit. Siumut Rini Thomsen arpatassinneqarpoq qanermita. Rini sukkasoorujussuugami qanermut qaangeriassava, qaangerpaa siulleq. Aammalu aamma. Qani. Iluatsinngilaat aamma aana kukkullugu. Angula Kielsenip. Tunniuttooramiuk IT-79-ip tigummivaa. Tuniinavillugu IT-79-ermioq. Kisianni kinguaarsimasut ilaata K-33-minngaanniit anisippaa. Massakkullu tassa Kevin Eliassenip, IT-79 hjørnertussanngorpoq. Tassa uani kisimiivilluni. Assut paasiuminaatilaarpoq Angula taamatut arsaq IT-79-ermiunut tunniuttoorneraa inissaqangaatsiaraluarpoq eqqissiivilluni arsamik periarfissarsiisinissaminut. Alex. Avammut soorluuna Nuka Mark Nielsen siumut arpat iluatseriaraluaraa. Kisianni arsaq kaavitinngitsooramiuk eqqorlugu aavillugu eqqoramiuk. Indkast IT-79. Aallartipput. Inuk, kisianni Inuk Heilmann arsaq anivoq. Anisisoqarpoq. K-33 ilummut nalutsisussanngorpoq. Aana Marco Løhe anaamik Pauli Thomsen aamma soorluuna isertinneqalersoq IT-79-imi. Tassa K-33 kinguarsimasuininngaanniit arsaq siumuitallanneqarpoq, suli tigummivaat. Ian Egede. Anisinneqarporli IT-79-imit. Aajakkua taarsiinissamut aamma utaqqiinnartoqalinnguatsiarpoq, aamma arsaq aniseqqinneqarpoq. IT-79 parlaalerpoq. Marco Lynge anilerpoq, isilerporlu. Nummer 3. Marco Lynge uani aamma arsarlualaavissortoq anisinneqarpoq. Isilerpoq nummer 3. 3. Pauli Thomsen. K-33 ilummut nalutsilluni aallartitseqqilerpoq. Angula Kielsenip siumungaatsiaq. IT-miut siulliuffigivaat. K-33-miut aajuku frisparkertussanngortinneqarput. Unammiffiup killerpiangajaani. Aajuku piareersarput Hans Knudsen, soorluuna isimmitsiniartoq. Qanermita K-33 uani periarfissinneqarnertik atorluariassavaat, qeqqanoorilerput. Arsartuisalu amerlanersaat massakkut IT-p måliata saavaniipput, qeqqanoorneqarpoq. Ai. Ai. Torrallaavillugu Ivik Birkholm niaqummitsigaluarpoq kisianni måli unilaalaalaalaarlugu arsaq anigami. Taamaappoq aana. Hans Knudsenip. Qeqqanooqippaa kisianni aamma IT-79-ikkormiut siulliugaluarput arsaq K-33 suli tigummivaa. Angula Kielsenip kingumut målimiittuminnut aallaqqaataaninngaanniit aamma taanna silatissaarneruvoq tassa arsaq sapinngisamik sivisunerpaamik tigummineqartariaqarpoq. K-33 soorluuna inissaqarnerilaaleqqagaluartoq uani aataannguaq isertoq, Pauli Thomsen. Kuluk M. Ezekiassen. Aana. Ilataannguaq Mørch. Tunineqartoq K-33-mi ilaata. Brian Egede attoqallakkamiuk. Frispark. Safi qeqqani. Hans Karl Berthelsenip avammukanneq. Kuluk Ezekiassen qeqqanoorivoq. Kisianni K-33 målimiittuata arsaq siulliuffigalugu. Tigivaa aamma. Målmand. Aamma siggarpoq tassa målmandi uani feltimi mikinermi. Naalagaavoq. Attorneqaraangami dommeri siggartarput. Soorlu aana. Tunuaninngaanniit apuinnarlugu pigaluarami. IT-79 atortuusilaat. K-1933 frisparkimik aajuna isummitsilerpoq. Mål. Angula Kielsen. Qannguaninngaanniit. Ngaatsiartorsuaq qeqqanoorneqartoq IT-mi siulliuffigaa Hans Knudsenip. Siulliuffigalugu. Aajuna K-33-miit Iskilli Ellingsgaardip saamiata tungaanut ingerlappaa. Kingumut Alex Thielesen. Alex Thielesen. Soorlu arlaanni eqqissisarlugit kinguneqartitsisoqarsinnaagaluartoq tassani. Taamaattoqanngilarli. Aap. Dommeri talini kiviinnarpaa aana IT-79-ikkut frisparkissapput. IT-79-ermiit soorlu siulliullutik frisparkileeraluartut. Tassami. Taamaammat. Dommeri arlaanni qanoq iliuuseqartariaqaraluarami eqqissisarlugit ilaa. Taamaappoq. Taamaattoqanngilarli. Tassa aamma qularnanngitsumik taamatut aaqqiaginnginnerup annertusaatigiinnarsinnaavaa dommeri taamatut iliuuseqannginnera. Taamaappoq pissanganassaaq. K-33-mi tassa uani malunnarpoq. Akeqqaminnik tikitsillattaarnerulersut, uppeqerpasinnerulaaleraa arsamik, aamma namminneq tiguseqattaarsinnaanersutik, periarfissinni atorluarnerusinnaanersutik. Arsarfiit qeqqani arsamik tigumminninneruleqqapput K-33. Angula Kielsenip qeqqanuugaa IT-miut massakkut tigeqqippaat René Thomsen. Arpatassiivoq avataatungaanut kisianni angumerineqanngilaq. K-33. Hans Karl Berthelsenip arpakkaluarpaa. Nalutsilerpoq. Aana qaqortulik nummer 2. Takusinnaasavut matallugit. Eskild Ellingsgaard aallartitsereerpoq. Arpatassiivoq aajuna Alex Thielesen. Ala ilummut aallariangajaavikkaluartoq torrallavillugu. Leif Mørch Eskildsenip kinguarsimasunut aquttuusup arsaq siulliuffigeriarpaa. Aamma taamatut aajuna IT-p aniseqqippaa. Tassa K-33 malunnarpoq, peqataanerulersut uani arsarnermi. Angulap ilummut miloriutereeraa siumut. Avammut. Sinaatungaanut Kelvin Eliassen. Arpatassiisoqarpoq aana. Alan Veteranip. Ja, tassa K-33. Uani marleraartillugu Alex Thielesen isertitseqqippoq. Torrallavillugu Alan Veteranip. Akeqqani qaangeriarlugu qeqqanuugaa periarfissiissutigineqarluartoq taamaasilluni atorluarneqarpoq. Uanilu K-33 taamaasilluni unamminerup immikkoortuata aappaata ingerlanerani marleraarluni siuaqqalerpoq. 2-1. Isiginnaartut assorujussuaq qiimattarpalupput. Immikkoortoq aappaani 66 minutsit. Affaat sinnerlugit ingerlavugut. 67 minutsinngunngajalerpoq. Aammalu takusinnaasavut malillugu sinaani IT-79-ikkut paarlaassussanngorput aaku. Tassa uani IT-79 offsidetineraluarpoq kisianni linjevogterami inissisimalluarami. Taamaattoqannginnerarpaa uani. Isiginnaartut assut qiimmaallapput, nippaallapput. Tassa K-33 malinnaqaaq aamma uani arsarnermi qeqqani tigumminninneruleqqasoq tassa. 37 minutter 15 sekundillu qaangiuttut. Kiisami dommerip, linjedommerinik takuaa paarlaasoqarniartoq qangali ilungersuutigineqaraluarami aana IT-79-ikkut paarlaalerput. Anivoq Inuk Heilmann iserporlu nummer 18. Tassa Kjeld Frederiksen isertinneqarpoq aamma unamminerup siuliini. Assut unammilluartartoq tassani. Unammineq aallarteqqippoq. Siumugaa Hans Knudsenip. Iluatsippaa aamma arsaarpaa. Hans aamma uterittukasiugami suli. Taamaappoq Allan Vestergaard aajuna arsamik ingerlatsivoq. Tassa saasissarfimmi talerpiata tungaani qeqqanukanneq. Taaka Nuka Mark Nielsen aamma qaangeriarlugu ingerlatseqqiinnarpoq. Alex Thielsenimut, Alex Thielsen qanormita. Ilummut periarfissarsiorpoq qeqqanoorpaa. Aajuna Hans Knudsenip arsigeriarlugu avataata tungaanut Allan Vestergaard tuneqqippaa. Allanillu iserteriaraluarpaa. Målillu qulaatingaatsiarlugit arsaq avammut anivoq. 68 minutter 25 sekundillu maannakkut unammineq ingerlareerpoq. Tassa K-33 Qaqortumi atisallit aammalu unammisaat IT-79 aappaluttunik kiatillit. Tassa uani qulutannguaq arsaartingajaavikkaluarpoq aamma ulorianalaavissortumik. Tassa uani takusinnaavagut K-33-mi arsartut assut tikitsipallattarput maannakkut IT-79-ermiinik, taamaammat IT-79 maannakkut uisanerulluni periarfissarsiorniarnermini arsaarteqattaalaarpoq. Taava iluarseriarnissaanut qanormita iliorniarsarissapput uani. Arpatassiisoqaraluarpoq kisianni K-33-mi kinguarsimasut ilaata nummer 11 arsaq avammut anisikkamiuk. Indkast. IT-79. Aana Ivik Birk Holmund anisikkaa. Aap. Qulutannguaq Titusseninnguaq qeqqanut. Kinguarsimasunut aquttuminut Leif Mørk Eskildsen. Isernikoq nummer 3, Pauli Thomsen. Aana Ilataannguaq Mørkip. Qeqqanut periarfissiissutiginiagaa Kevin Eliassenip. Siulliuffigaa. Anisippaa indkast. Tassa IT-79 ilummut nalutsisassanngorpoq aakku aamma piareerput. Tassa minut 70-iffaarit maannamut ingerlapput. Pissanganassaaq aamma minut kingulliit 20 missaat qanoq arsarnermi ingerlanneqassanersut. Arsaq iserteriarneqaraluarpoq kisianni. Målerfiat qulaallugit. Qulaallugit. Arne Simonsen, Aapinga. K-33 målmandia. Piareersarpoq. Aanali isimmitsissusaa. Isimmitsisartuat Erni Thielesen. Qeqqanut qutsiakkut. Ilataannguaq Mørkip. Siulliuffigisaa Angula Kielsenip siumut arpatassiissutigisaa målimiittumut. Pauli Thomsen. Op. Ala. Kevin Eliassenip Ivik Birk Holmimut, Ivik Birk Holm salloqittariarluni periarfissarsioriarpoq kisianni Allan Vestergaard. Utaqqivoq. Utaqqivoq. Periarfissarsingajaaveqqikkaluarput. Tassa arsartui imminnut suaartaqatigiipput qanilleqqillugit, tassa ilumoorpoq K-33 taamatut iluatsitaarinini. atorluaqqittariaqarpaa tassa akeqqatik tikipallattarlugit qanillillugit periarfissarsiornerat annikillisarlugu taamaalillugu. Iluatseqqagallarpaa maannamut. IC-79 aallartitseqqippoq. Qulutannguaq Mørkip Leif Mørkimut. Hans Karl Berthelsenip siumut arpatassiissutaa siumoorpallaalaarpaa Arne Simonsenip. Eqqissiivilluni unitseriaraluaramiuk. Naaminik. Naaminik. Sapassillugu aamma anisuungajaavippaa hjørnemut. Kisianni qeqqanoorneqartoq aajuna K-33 tikivaa. Attorneqarpoq. Assamik attorneqarsimammat arsaq. IT-79 ilataannguaq Mørk kingumut. Tassa K-33 uani aportaaripallannera ersarissorujussuuvoq tassa qanoq arsarneq aamma ingerlanneqartartoq taakkua haa uani arsaaqeerikatappaa tassa tikipallattarlugit uani aajuna Nuka Mark Nielsen qeqqanukanneq tunineqaraluarpoq iluatsinngitsumik. Qanormita IT akiseriapallassava arpatassiivoq. Inortorpaali nummer 3 angumereeraluaramiuk. Sinaani K-33 nalutsisussanngorpoq. Tassa immikkoortoq siullermik aallartinnermi IT aallartilluavikkaluarami inissaqarluarluni kisianni malunnarpoq uani massakkut. K-33 arsarneq aquleqqagaa qeqqani. IT-ermiut kukkullattaaleqqapput aamma immaqa kinguarnertik. Soorunami aamma tupaallaatigilaarlugulu illuatungaani apoqqatinnertik tassani. Arsaq. Erni Thielesenip anisippaa. Anisippaa. Kisianni IT-79 aallartitsereerpoq. K-33 takuat siulliariartarnertut uani iluatsitaarilluarfigisukuluunngoqqagamikkit. Ersarissorujussuuvoq arsarneq uani. Aalaanni appakaanniarsarigaluarpoq kisianni arsaq avataanut anivoq. Naloriullugu. Ivik Birkholm. Kingumukanneq. Brian Egedemut. Utertiktaa qanormita. Allan Veteranip. Qeqqanooraluarpaa kisianni ilumoorpallaartuulaarlugu målimiittuusumut Malik Mikaelsenip siumugaa qutsiakkut. Hans Knudsenip avataanut torrallavillugu Eskildsenimut taas aajuna oj. Alex Thielesen aallariaraluarpoq arsarlu iluatsinngitsuulaarlugu taakku René Thomsen. Sukkasoorujussuarmik ingerlasartuat. Kisianni arsaarneqarpoq. K-33 tyve. Siumut arpatassiisoqarpoq. Allan Veteran taakku talerpiata tungaanut saasissarfimmi ilumut ingerlatseriarpoq qaangeriarpaa aamma. Arsamik suli tigumminnippoq. Kisianni iluatsinnagu arsaq avataanut anisittooramiuk. Tassa uani malunnarpoq aamma IT-ermiut taamatut presserteqqanertik anigorniarseripilooraat iluatsitsinngitsuulaaqattaarput. Aajunalu kisianni aamma arpatakkisinnaavarput ersarissorujussuuvoq. Uani. Iluatsitaarinertik maannakkut ajornartorsiutigingaatsiaqqalerpaat. Iluatsitsinngitsoqattaartukuluunngorput pressertinnertik. Tassa K-33 presserinertut uani iluatseqqavaat. K-1933 ilumut nalutsivoq. Erni Thielesenip qutsiakkut siumut. K-33 tigeqqeriikkaluarpaa. Hans Knudsenip kisianni iluatsinngilaa. Qanooriagaa aamma eqqissimanerulaarsinnaagaluarpoq inissaqarlualaarami. Kisianni tassa IT-79 massakkut periarfissarsiuisilerpoq aamma soorlu una arsartuminik paarlaaqqinniarsarisoq. Tassa uani linjedommerip dommerinik kalerrinniarsarigaluarpaa manna tikillugu iluatsitsinnginnamik. Qulutannguaq Mørkip arpatassiissutaa Pauli Thomsenip. Iluatsinngikkaa Alex Thielesenip. Anisippaa. Anisippaa aana isilerpoq nummer 14. IT-79-imi. Nummer 5-ilu anivoq. Tassa Romeo Blidorf iserpoq. Nummer 5. Anisoq tassa Leif Mørk Eskildsen, tassa kinguarsimasuni aquttuat anisinneqarpoq. Tassa soorluuna offensivimik sætsertoq maannakkut taama oqartarneratut tassa saasitarinerunissaminnut piareersaateqarlutik taamatut paarlaanerat IT-79-ip takusinnaavarput. Taamalu pissanganassaaq taanna K-33 kinguarsimasuisa IT sangiilliallannerat qanoq atorluarsinnaatigineraa siuariaqqinnerunissaminnut. Hjørne. K-33 nummer 6 avammut anillatsittoq tassa Erni Thielesen. IT-79 talerpiata tungaaninngaanniit, tasersuup tungaaniit hjørnertussanngorpoq. Aajuna. Qutsiarujorujussuakkut qeqqanoorneqartoq. K-33-miit siulliuffigalugu peeriarpaat. Erni Thielesenip avammut, taakku Brian Egede. Nuka Mark Nielsenip arpatassiisitseriagaa iluatsippiannginnamikku, taava maannakkut aallaqqaataaninngaanniit IT periarfissarsiulerpoq. Kuluk M. Ezekiassenip kingumuugaa aataannguaq isertumut. Romeo Blidorfimut. Tikissimaneqanngeqqinnaartumut tunniussigaluarput kisianni IT-79 iluatsinnginnamiuk. Arsaq K-33 tigoqqippaa Hans Knudsen. Arpatasseriarpoq, aajuna Nuka Mark Nielsen arpappoq, aamma arsaq. Aana dommerip takusimavaa eqqunngitsuliortoqarpoq Hans Knudsen attoqqillanneqannguatsiarami. Qanormita kigaallatsinnerani. Aana. Takussavarput. Kiorsersiuk. Aana. Tassa arsaq isimmereeraa. Kingusinaarluni. Arsaq isimmi aluinik. Attoqqillakkamiuk. Naa, alai. Anniarpasittorujussuuvoq Hans Knudsen aajuna arsaaffiup qeqqani. Tassa ilaatigut nalaatsornikkut taamatut pisoqartarpoq. Tassa minut 15 missaat unamminermi kisanngorput. Dommerip sivitsissimanissaa soorunami aamma apeqqutaalaassaaq. Tassa maannamut K-33 2-1-imik siuaqqavoq IT-79-imut. Tassa Hansi. Nummer 3-nngorniunneq, bronzennanniunneq, ingerlanneqarpoq. Aamma imminnut isumakkeerfigeqatigereerput. Hans Knudsen. K-33 aallartitseqqilerpoq aana. Erni Thielesenip soorluuna siumut arpatassiissutaa qanormita. Iluatsinngitsuulaaraat maannakkut IT-79 Hans Karl Berthelsenip. Aamma arpatasseeriaraluarpoq kisianni målimiittuusumut ajornartorsiutaanngilaq. Arne Simonsen. Aamma arsaq aggertoq orninneqannginnami akeraat siulliuffigeriataarlugu qeqqanooriagaa K-33-miit ilaasa. Avammut. Tassa målimiittuusoq uisavallaartuulaalaarami. Eqqissimanerusinnaagaluarpoq siuaqqagamik. IT-79 hjørnilerpoq. Qanormita atorluarneqassava? Una. Qutsiak qeqqanoorneqartoq kisianni attorneqarnani anivoq. Målspark. Aana. Niaqormaraluarlugu attunngitsuutsiaramiuk. K-33. Måli siornatuinnguanninngaanniit isimmitsilerpoq. Erni Thielesenip qutsiakkut qeqqanut. Allan Vesterlainip siulliuffigeriagaluaraa IT-miut massakkut tigeriarlugu ingerlatsippoq Romeo Blidorf. Siumut Hans Karl Berthelsen kisianni K-33-miit anisippaat. Romeo Blidorfip. Aana IT-79 ilummut nalutsivoq. Kisianni aamma aporneqarluni arsartuusoq ilaat frispark. Hans Karl Berthelsen. Qeqqanoorilerpoq frisparkimi. Hans Knudsen kinguarterpoq. Qutsiak qeqqanoorneqarpoq. Aamma arpatassiistaa Angula Kielsenip siulliuffigeriarlugu. Siumooriagaa Kuluk M. Ezekiassenip aamma anisitaa indkast K-33-mut, tassa K-33-miit uani silatisaalaarput, tassa eqqissillusi anersaartilaarluta ilummut arsartilaa oqarpallappoq. Tassa arsarneq maannakkut sukataarfigeqigami sukkavallaalaartumik ilaatigut ingerlanneqarami. Imminut qasuersertilaarnissaq, anersaartilaarnissarlu aamma pisariaqartarami. Minutsit 83 ingerlareerpummi tassa massakkut. Taava apeqqutaassooq naggataani dommeri qanoq ilasisimassagaluarnersoq. K-33 nalullugu aallartippaa. Uani tassa pissanganassaaq K-33 taamatut siuaqqaneq qanoq illersorlugu atorluassaneraa aamma piffissamik ingerlatitsinissaq, siuaqqanerminni qanoq inisseriartaqattaassagaat aammalu illuatungaani qularnanngilaq IT tassa sukataarneruluttuinnartissaavaat arpatassiivoq torrallaavillugu kisianni K-33-miit kinguarsimasui. Aamma kinguartitipallapput. Isertitseriaraluartoqarpoq IT-79-iminngaanniit måli uniorlugit. Anivoq. Tassa eqqissiivillutik K-33 nalunaaqutaq ingerlatillugu uani pisariaqarput. 84 minutsit pilluppagut. Unamminerlu unaqattaartinneqarmat naatsorsuutigissavarput dommeri piffissami sivitsuusimassasoq. Alex Thielsenip niaqqummillugu siumooriagaa IT siulliuffigalugu taakku saasissartuat ulorianarluinnaqqissaartoq René Thomsen ilumut aallariarpoq Qulutannguaq Titusenimut sinaatungaanut Hans Karl Berthelsenimut qeqqanooraariagaa K-33-miit siulliuffigalugu avammut anisippaat. Indkast. Aana appakaanniarsarigaluarpoq Hans Karli. Kisianni K-33-miut arsartua siulliuvoq aamma arsaq aniseqqinneqarpoq. Indkast aana. Ernest Thielesenip siumooriagaa Qulutannguup tigeriarlugu. Måleriaraluarpoq, målit uniorlugit. Isiginnaartut pissangaalersuunnguatsiaramik nipaarutimiipput. Tassa aana 85 minutsit sinnilaarlugit unammineq ingerlareerpoq. K-33 suli paarlaanniarpasinngilaq. Taava ilaatigut immaqa qasingaatialersimagaluartoq pissanganarporlu aamma qanoq taanna. Qulutannguaq Titusenip ilataannguarmeqqimut K-33-llu. Arsaq taaka arpatassiissutigineqarpoq sinaanut. René Thomsen sukkasoorujussuugami. Taaka arsamik tiguseriaraluarpoq kisianni arsaq anivoq. Inortorpaa. Målspark. K-33 aana målimik eqqaaliit siumut timmitissussaalluni piareersarpoq Ernest Thielesen. Qissiivillutik pisariaqarput. Siuarsimaneq illersorluassaginikkit. IT-79. Sukaalaqqavoq maannakkut. Aamma pissanganarpoq piffissap sinnerani qanoq soqarumaarnersoq. Soorluuna K-33 maannakkut paarlaanialersoq aana piareersarpoq nummer 10. Kuno Hammeken Jørgensen piareersarpoq. Kinammita anisinniarpaat. IT arsamik tigumminninneruleqqavoq aajunalu René Thomsen. Ilummut qeqqanooriaraluarpoq K-33-miullu asserpaat. Taakku Ilmari Rosing, kingumukanneq Pauli Thomsen. Ilmari Rosingip qeqqanugaa. Suli IT-79 periarfissarsiorpoq. Eskildsen. Avammut. Eskild Ellingsgaard. Paarlaasoqarniartitsigaluarpoq. Aana dommeriata tusarniak ajulertaramigit kiisami. Aamma aana K-33-mioq nalavoq. Aana nummer 2, Eskild Ellingsgaard. Ajornartorsiuteqannguatsiarpoq. Issumigut. Kisianni kueqqippoq. Paarlaasoqarniarpoq. Kisianni qanoruna piniartut. Aajukua nummer 10 isilerpoq Kuno Hammeken Jørgensen. Anivoq Eskild Ellingsgaard. Eskild Ellingsgaard anivoq. Angula Kielsenip arsaq siulliuffigalugu arpatassiissutigeriagaa iluatsinnagu IT-miut tigivaat. Qutsiakkut qeqqanugaa K-33 siulliuffigigaa IT-miut tigeqqippaat avataatungaanut Hans Karl Berthelsen. Aallariartarpoq ulorianavimmik arpatassiivorlu. Ilataannguaq Mørch. Aniseriarneqartoq siulliuffigeriataarlugu. Dommeri siggaarpoq. Unammineq sakkortungaatsiartumik naggaserniarunarpaat. Tassa 89 minutsit aajuku ingerlareerput. Nummer 24 K-33 mianersoqqussummik tunineqarpoq. Alex Thielesen. Marloriarluni isertitsinikoq. Taakkualu Hans Karl Berthelsen qeqqanoorilerpoq, qanormita. Atorluariarneqassavoq qutsiakkut. Ai, soorluuna dommeri siggassagaluartoq kisianni. Naamik. Aana aatsaat kingusinnakkut. Kingusinnakkut aatsaat aalajangerpaa frisparkertoqassasoq. Imaluunniit målsparkertoqassasoq. Aap. Arne, aana. Nå, frisparkertoqalerpoq aana. Allan Vetterlein. Tassa dommeri ilassutaa minutsit aallartippagut massakkut. Qutsiakkut qeqqanut. Qulutannguaq Titussen assut qeqqani arsarluartartoq. Maannakkut periarfissarsiuusivoq ilaminut avamukanneq Kuluk Ezekiassen Hans Karl Berthelsenip avammut Qulutannguaq aamma angiverivaa. Kisianni arsaq anivoq. K-33-miut ilaata attoqallakkamiuk. IT-79. Hjørneqqissaaq. Pissanganaq uani. Minutsi ataaseq, 90 minutsi. Minutsimi ataatsimi sinnerpagut massakkut. Qeqqanooriagaa K-33-miut siulliuffigalugu. Aamma aana piumamut. Isimminnerliorujorujussuarpaa. Pidorf. Hans Karl Berthelsenimut. Qeqqanooriarpaa Qulutannguaq Titussen avataatungaanut. Romeo Pidorfip torrallavillugu qeqqanooraa. Nammineq imminut ingikkami. Frisparkiliorpoq. Ulorianartumik igami. K-33-miut ilaat aapinnga uppeqqavoq. Arriitsinnerani uani aana takusinnaavarput qanoq pisoqarnera, qeqqanuulerpaa. Tunuatigut pissinnermini qummut nanerami. Uppitillugu. Frispark, K-33 aallartilerpaa, Allan Heilmann Vetterlein. Qutsiakkut siumungaatsiaq, pissanganaq, qanormi atorneqassava, aajuna. Aamma aporput. Naamik, dommeri. Kuno Hammeken Jørgensen suli nalavoq. Taakku Hans Karl Berthelsen sinaani periarfissarsiorpoq. Kingumukanneq. Kjeld Frederiksen. Aamma iluatsinngitsoorpaat. K-33 målimi siornatungaaninngaanniit. Aana una arriitsinnerani takuarput niaqqumik aportut. Kisianni dommeri taanna qanoq iliuuseqarfiginngilaa. Målspark. Minutsit pingasut sipparpagut. Qaqugussagaluarnersoq dommeri kisimi taanna aalajangertussaassavaa. Siumut. Qutsiakkut avataata-tungaanut Ivik Ellingsgaard. Arpatasseriarpoq siumut. Ai, ja. Dommeri naamigooq. Naamigooq, assanneraraluarpaa K-33-miit. Aajuna René Thomsen. Periarfissarsiorpoq. Qulutannguaq Titussen. Arsaarpaat Allan Vetterleinip ingerlateriarlugu. Avammut Alex Thielesen ingerlatsivoq. Saneqquteriarlugu aamma suli qeqqanut. Kisianni arsaartipput. Arsaartipput. Tassa minutsit sisamat. Dommeri ilassutaani ingerlavugut. Massakkut. 94 minutsit anguagut. Anivoq, animaneqanngilaq. K-33 nalutsilluni aallartereerpaa aamma arsaq qeqqanoorneqarpoq. Alex Thielesenip. Dommeri qaqugu siggarumaarnersoq utaqqiinnalerparput. Indkast K-33. Aana Allan Vetterlein piareerpoq. Iluillugulu. Taakku Kuno Hammichenip arsaq ingerlappaa qeqqata tungaanut. Kisianni arsaq eqqoramiuk. Alex Thielesenip arsaq periarfissarsiorpaa siumut. Aamma kisianni kukinaarpallaarlugu. Målmandimut. Tassa minutsit tallimat. Ilmari Rosing. Maannakkut dommeri. Dommeri siggarpoq. K-33-miut bronzennapput. IT-79 nummer 4-nngortoq. Aap. Nuannattorsuaqarpoq aajuna. Tassa tupinnanngilaq, tassa ukiorpaalussuasi K-33. Medaljennassimanani maannakkut kiisami ukioq manna 2023 pissarsiffigaa. Uani nuannaarnerup pianik aamma attortittarattami ilaatigut, kisianni tassa aajukua qaqortullit bronzemik pissarsisussaat kiisami oqartariaqarpugut kiisami ukiorpaalussuarni pitsaanerpaat akornanni pingasut nummer 3-mut inissipput. Tassa taamaappoq aamma taanna tupaallaatigineqalaarsinnaagunarpoq tassa unamminermi siuliani IT-79 K-33 ajugaalualaavinnikuugami uanilu unamminermi tassa taktikki soorunami apeqqutaalluni unammineq naammassineqarpoq inerneqarlunilu. Tassa K-33 akersuulluarpoq unammilluarlunilu uani. IT naggataani iluatsitaarilluartartigalutik iluatsitaarinerluttaqattaarput presserneqarnerat tassani ersarissumik takuneqarsinnaagami. Taannalu malunnarpoq aamma K-33-miit assut nuannaarutigineqartoq aammalu soorunami isiginnaartut nuannattorsuupput taaka. Tassa illuatungaani IT soorunami Aajukua pakatsilaarsimassaaq. Qimmattarlutik isiginnaartuminnut. Qujapput. Tassa taamaasilluni nummer 3-nngorniunneq naammassineqarpoq aamma nuannerpoq. K-33 arsartuisa peqatigiiffitsik K-33. Ukioq manna 90-iliisoq tunillualaavissorpaat taamaasillutik. Taamatut oqaaseqarluta unikaassalaalerpugut. Ukua unamminermi ajugaaniutivinnermi unammisussat piareeriarpata aallartileriarpata aallakaatitsinerput nangeqqissavarput, tassani unammisuusapput G-44 Qeqertarsuaq aammalu B-67 Nuumminngaanniit, taakkulu aamma pissanganassapput. Unikallalaarput. Grønlandsbanken. Timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Ukiaq manna nutaamik aqquteqalerpoq. Avannamut Uummannaq aamma Upernavik kujammullu Igaliku aqqusaarlugit. Aallarfissat inissallu killeqarput. Ilik aqqutigalugu nunatsinni peqatigiiffiit angalanerat Air Greenlandip tapersersorpai. Air Greenland .gl aqqutigalugu ilik pillugu paasisaqarnerusinnaavutit. Pisortatut Ilisimatusarfik. Aqutsinermut assigiinngitsunik pikkorissaasarpugut, paasisaqarnerorusukkuit attaveqarfigitigut. Ledelsesakademiet. Vi tilbyder forskellige skræddersyede kurser. For mere info, kontakt os gerne.